A film hung kipat pan in, Huao kiti chapang khat hi hung kimun ahi. Ama chun apa martial arts practice abol pet chu guhthim a ana vet ahi. Huao hi martial arts lang pang hi atha anom in, hinlah apa chun aja anom pon ahi. Ajeh chu ama hi asthma natna vei ahi. Hinlah apa thusei ngai dih louvin, aloipa chu homework kibolsah in ama chun sun le jan in kung fu chu practice abol jing in ahi. Huao pa hi atown sung uva ding chun martial art lang a hin ani channa athem in ahi. Ama tabang banga kung fu them tah khat hin nikhat hi challenge abol in, amani jong face to face a kiveito dingin aum lhon tan ahi. Huao in jong kapa hi hat teitei ding ahi tin tahsanna lentah anei in ahi. Amani jong hung kiveito lhon tan, dung peh vai peh hung kitho lhon tan ahi. Huao pa chu kichem hoi lheh jeng in, hinlah khat pa chun ajou be pon ahi. Achaina beh lih jeng le tile, abeng le thi le chu ahet jeh chun, beng pai talou in akingaito in ahile, akidelpi pa chun ahin khen in ahin lhon ahile, akitang lha tan, a rule akhokhel phat in, Huao pa chu anop tan ahi. Huao pa hi akung fu thipseh ahipon, ama hi aching lheh jeng in, ihat lai chan a igalmi ding tam ahi, tin anop jong chu apon apon ahi. Alangkhat a akidelpi pa chapa chun Huao kom chun, napan kapa jou poi, napan nakisonpi lheh vang a thoche tabang ahi, nangin jong kei neijou pon nate, atin ahile Huao chu hung lhang in, ikivetdoh ding ahi tin, kivedoh dingin aum lhon tan ahi. Ahung kidel lhon tan ahile, khat pa chun Huao chu athat deh chen in, athi lou chu khat bou chu avangphatna ahi. Nikhat hi aloipa toh ama jong library a apa kung fu lekha chu ago lhon in, hiche dungjuia chun ahung kihil tan ahi. Ama sun le jan in bu neh tui don louvin ahung kihil in, song chu abeng, abeng, abeng in le hung them tan ahi. Chun akidelpi pa chun last a ana kivedoh lhon in, akung fu jildoh khamkham, het khamkham chu abol in amangchan asun ahile hung hat jo tan ahi. Ama hung kitai tan in, in lang in hung lhai tan ahi. Hiti chun phat le nikho ana chal in, kum 7 jou chu hung kivetsah in ahi. Huao jong mi pilhing khat ana hitan, apa jong athi tan, ji jong anei in, ajinu jong athi tan ahi. Hinlah Huao chun chanu melhoi tah khat anei in, achanu chu angailu lheh in ahi. Huao jong hiche town sung uva ding chun kung fu them loi tah khat ahung hitan ahi. Akidelpi jouse chu koima ajo lou umpon, ahatna kithang, kung fu them a kithang ho chu abanban in aveilhu peh tan ahi. Ahat jeh chun ama jong chun seijui jong tamtah anei in, ama jong chu akiletsah lheh tan ahi. Vannoiya ipi thilsoh um jongle aloipa toh ju adon khom pou le chun nommo asah sah jeng in ahi. Aman jong khohe phalou tah in ju adon don jeng in, hinlah achanun in langa angah gah jeng in ahi. Huao chun akung fu thip ding le ju don seh seh agel khoh in, a insunga dingin phat ape tapon ahi. Hinlah aloipa chu restaurant lentah khat ahong in, mi hausa tah ana hitan ahi. Aloipa restaurant a chun nilhah seh le aseijui ho ju adon sah in, aseijui ho avah avah jeng in ahi, ama restaurant chu abah sah jeng in ahi. Restaurant a tang ho chun Huao loipa koma chun, naloipa thil nehdoh hi atam atam hitai, ilo diu tam, atin ahi. Hinlah aloipa chun anehdoh man chu aseipon ahi. Huao loipa chun Huao koma chun, nathilbol hi adihpoi. Nahat jeh a seijui tamtah nanei ahi. Khonung tengle nang dinga hung phalou ding ahi, ngadoh tan, tin ahil in ahi. Hinlah Huao chun nahsan jong aneipon ahi. Ajing nikho chun King kiti kung fu master khat, kung fu thip a thip jing khat toh hin ahung kimuto lhon in ahi. Amani jong engkal tah in akihou lhon in, lamlen a chun akichouto lhon in ahi. Alamlen a chun abol theina lhon chu kivetsah to lhon in, la them gel gel lhon in ahi. Anilhah in Huao seijui ho khat chu min ahin von ahi. Huao in koin navoh ham tile King chun eivoh ahi, atile Huao chu hung lhang in, here, hiche chapa min einoise momo ahi, tun lha lol kavao tan de, atin ahi. Alangkhat a Master King chun restaurant a birthday party nasatah in ana mang in ahi. Huao jong ache in akom uva chun ju don in engkhan tah in aum in ahi. King jong ahung in, ahipoi, tuni kakipa nikho hin, kamut suse hih in, ahung tin ahi. Aloipa jong ahung in, ahipoi, tiho chu bol hih in, mi kipa ni nasuboi, atin, Huao chu ahung phoh in ahile, Huao jong hung lhang in, ama nangailut ham, kei neingailut ham, tunia pat a loicha hina jong kakah mang ahitai, atin, hiche lekha hi, challenge lekha hi nanop hinam, tin mi jousen soldoh lhon in amani chu sunga kiveito dingin aum lhon tan ahi. Hitichun manchah jat jat mangchan dungsat vaisat hung kitho lhon tan ahi. Ani nana chun them gel gel lhon in master cheh cheh hi lhon jeh chun, hinlah achainan Huao in King chu adop phang tah asun ahile, na agu abong in ahi. Hijeh chun King chu athi tan ahi. Huao jong lel tah in in galhung in ahi. Hinlah anu chu lupna thisan kai dehdoh a lup chu amu tan ahi. Alhai phei in aven le anu chu athi tan ahi. Ama jong chun anu chu akol in akap jing tan ahi. Chuvang hi King chun abol hinte atin ahi. King loi ho chun Huao inkote agatha ahi. Ama jong gel gel in ahile achanu chu ahin gel tan, ama chanu room lang chun kinot tah in alhai phei in ahi. Hinkho dinga akipana pen a, achanu chu kot aga hong in aga ven le ana thi tan ahi. Ama chanu chu it sasan akipom in, tichun lunggel ji helouvin akap tan ahi. Ama kanu phu le kachanu phu hi kalah tei ding ahi tin, lukhang ten chemjam khat ana kichoi in, King te in lang chun ahung phei in ahi. Hinlah King loi ho khat chun, King chun nasei jui pa chu amo avoh ahipoi, ajinu le achanu chunga khanset abol jeh a avoh ahi, tin asei chai chan ama chu akisunlih tan ahi. Huao chun King hin aji achate dinga ahinkho atoh ahi dan lang chu ahin geldoh in ahi. Huao chu angol abang jengin, alunggel asang valin, angol bangin aumin, houpi thei ahitapon ahi. Hitichun kong lentah khat chunga chun atouvin kong chun apomang tan ahi. Hitichun ama chu angol bangin lamlen dunga alum lele jengin, nikhat hi aman jong, leiset chunga kahin lom tapoi, kithatdoh tange tin, ama kitha ding lungngaito in, twi lah in aga kithat got tan ahi. Twi lah a kitha got laitah chun, chua kona chun miho chun ahin ladoh kit uvin, ahin huhdoh uvin ahi. Amahon ahoiten ahin jen tauvin ahile hung dam tan ahi. Ahivangin lunggel gentheina le kipah louna anei nalaiyin, koima vang ahoupi pon ahi. Nungah melhoi tah Min Mun kiti amitcho khat hin, ajen le jin, asasa len agimpi le jin ahi. Amanu hin nikhat le vang chu pa hi hung dam teitei ding ahi tin, tahsanna lentah le kinepna neipumin ajen in ahi. Nikhat jong vadunga apuin, asam ho chu alhap lhah peh in, phattah in asil thengin, asop nyem peh in, asam ho chu atan peh in ahi. Hiche nia kon chun Huao chu amaho jat mi khat a chun aum tan ahi. Niseh le Huao le Mun chun atong khom ji lhonin, louvin ache ji lhonin, achai chaina amani jong chu kingaidoh lhon tan ahi. Nikhat hi chapang khat hin ajao a milong ho loi chu ahin gon ahile, milong ho chun vo ding ago tauvin ahi. Chuchun Mun toh api jong achen chapang pa dinga chun ngaidam athum lhonin ahile, milong ho chu anom pouvin, chapang hihen lang alen hijongle, dan dungjuiya kivo thotho ding hi, chep ata kijep ding, vun tol leuva kijep ding tin anom pouvin ahi. Hiche phat chun Huao chun, "Hei, kongai uvin, chapang pa khel kei thoh nange," tin ama hung kipedoh tan ahi. Milong pa chun, "Aphai, alen ho a jat chom jep a kivo ji ahi," tin dung peh vai peh in atho tan ahi. Huao chun imacha aseipon akidodo jengin ahi. Aman avo tan, avo in milong pa chun apeh in la asun, apeh in la thi ding chet tan ahi. Lou a te SP chun, "Boi, kitil meh tang, min na vo a le thu tang pasal," ati le Huao hung kipan in milong pa chu ahin von ahi. Hichea kona chun Huao vang kung fu them tah ahi ti chu ahin hedoh uvin ahi. Ajing nikho chun Huao toh Mun toh chapang themkhat chu lou lai chun atou uvin ahi. Chapang ho chun, "Jan hi ana kichep chu anal lheh jenge, kung fu kihong neihil uvin," ati uvin ahi. Huao chun, "Kahil lou diu ahi, kung fu hetna le koimacha toh kitoh pon, mi toh kidel del jenge, kanpoi," atin ahi. Huao chun khosunga hi chamna um ding chu adei ahi. Nikhat hi Mun chun Huao koma chun, "Ka inkote ana thisa ho lhanvil a kache ding ahi," atin ahile, Huao chun a inkote chu ahin geldoh in ahin ngai tan ahi. "Kei jong ka inkote lhan hi khatvei beh kavet angai," atin, a inkote lhan ve dinga chun akigong tan ahi. Mun koma chun, "Kei jong ka inkote lhan kavet ngai e," atin ahile, Mun chu kipah in ahi. "Nahung kile kit kana nga nga jeng ding ahi," atin ahi. Huao jong gamsung chu agalhung in ahile, til toh ana bang tapon, alenggam chu ana mang tan ahi. Country dang hon China chu attack abol in, mi khat noiyin China chu aum tan ahi. Nun le khat ana kikhel in, chondan khandan ana kikhel soh tan ahi. Huao jong aneo laiya a in uva chun achen ahile, a in uva chun asohpa chu ana um nalai in ahi. Asohpa chun Huao mumu chun akitai lheh in ahi. Huao jong apa lim kitahna koma chun achen, ngaidam kithum in ahi. Aneo laiya apa chu ipi jeh a ana nom ham ti jong chu ahin hedoh in ahi. Huao pa chun, mihem hin thaneina le thahatna inei ahile, igalmi ding jong hi atam e ti hi ana het ahi. Hijeh a chu a insung ding le ama ding agel jeh a kidelna a chu ana nom ahi. Alangkhat a wrestler khat hin mi ahatna hol in ahi. Ama hin akidelpi jouse chu koima ajo lou umlou ahi. Ama toh kidel ding chu koimachan angapcha lou ahi. Ama chungchang thu hi Huao in jong ana sim in ahile, alung ana lheh jeng in ahi. Hichepa nikhat le vang katuh lih ding ahi atin ahi. Aloipa kom jong chun achen, phat masa laiya kabolkhel ho neingaidam in tin ngaidam gakithum in ahi. Hiche keuseh chu hilouvin Huao jong ana thapa King te in achun achen ngaidam gakithum in ahi. Aloipa kom jong chun, "Bai, kei hi kapengthah ahitai. Kasuhkhel a pat a um jouse kakijil ahi," atin ahi. Aloipa chun Huao hin sum angaichat ahi dan chu ahin hedoh in ahi. Aman jong ngaisese louvin sum chu alui dan apen ahi. Huao jong kidelna mun chu alhung tan ahi. Akidelpi ding pa len hen hon in rest club sung chun aum tan ahi. Huao jong galut in, "Kei hin kasuhkhel a pat a um jouse kajil ahi. Khat le khat kijatona kapan ding ahibouvin, kidel chai teng le vang nung thu ma thu seipou hite," atin ahi. Chea chun hung kidel pan hon tan ahi, hung kidel pan hon tan ahile, khat pa le lheh vang Huao chu atham thei pon ahi, kipeh chel ding mengcha bang jeng in ahi. Achaina pa khat pa chu akileh lhan, thi kila akisut kha phat chun Huao chun aga huhdoh in ahi. Milian pa chu kitai lhen Huao chunga chun kipa thu asei in ahi. Aman Huao chu mi lah lah chun, ama hi ahat e, hat e tin apachan kipah lheh jeng in ahi. Miho chu kipah thei lheh uvin ahi. Hijeh chun newspaper in Huao chu ahat dan thu le abol thei dan thu a chu ahung kithang tan ahi. Hijeh chun Huao jong aloipa toh akimuto in Athletic Association phudoh ding, Chinese student ho martial art training phatah a pe ding lung agel lhon tan ahi. Alangkhat a foreign chamber ho chun akihukhom uvin, Huao minthan dan thu le kung fu thep dan thu, ahat dan thu ho chu ana seikhom uvin ahi. Amaho hin Chinese miho hi hitia minthan diu hi adeilou ahi. Ama suhlhahna ding, khetlhahna ding ahi, koi kitung le phadem ti hi lung agel lai tau ahi. Alah uva Japanese pa chun, olmo hih uvin, Huao khel lha ding chu ken kahe nai e. Mita kiti pa toh hin kisuto le, Huao chun jou ponte, atin, Mita toh khettohsah ding ago tauvin ahi. Mita in Huao chu khatvei kimupi dingin ahin temin ahi. Huao jong Mita kimupi dinga chun ache tan ahi. Mita in Huao koma chun, kei hi sportsman kana hin, achaichaina kidelna kahung lut ahi, atin ahi. Hitichun kidel jong chu ahung kipan tan, Huao in jong ban neichan, hatna kithang uva chan ban khet lhuh lhuh tan ahi. Hitichun achaina pen a akidelpi ding mong mong pa chu Mita toh chun kidel dingin hung um lhon tan ahi. Amani jong manchah la man thei pen pen hon chu ahin kilhen lhon in, adei bang tah in hung kiveito lhon tan ahi. Ani non chun athem gel gel lhon in, miho chun avet nom thei lheh jeng uvin ahi. Akileh lah lah jong, kisatto lah lah, choh the thu jeng lhon tan ahi. Hitichun amani hung kidel del lhon tan ahile, amanchah hon chu hung kilheh kha lhon in ahi. Huao manchah chu Mita chun aman thei lou jeh chun akilheh le kit lhon in ahi. Tichun first round chu hung kichai in, first round chun akidraw lhon in ahi. Huao chal a chun Mita loi ho chun point ana lhah peh tauvin ahi. Tichun second round chu hung kipan kit tan ahile, Huao chun point chu ahin lodoh tan ahile, Huao chu apang thei tapon ahi. Huao dammo phat chun chomkhat akinga tauvin ahi. Mita loi ho chun Mita koma chun, nahat teitei na dia point kidonsah hi, nahat teitei ngai, tin ana tilkhou uvin ahi. Alangkhat a Huao loi ho chun, Master, ken kabol le tam, tile Huao chu anom pon ahi. Phula akiti bol lou ding ahi. Ipi le kei kathi thotho ding tan. Achaina chan gei pang tange, tin kidelna chun apang kit tan ahi. Achaina in Huao chu kije tah keng in apatna lang king atha bang a chun akhen go tan ahile, khenna thi jeng den hinlah, Huao chun hinkhoa hi bolkhel nei kit talou ding, ati jeh chun akhen tapon ahi. Mita jong, Huao hi damsel in lang kidelpi le kanop jo teitei ding ti chu akihen in, hijeh chun mi lah lah chun Huao chu apachan adomsang tan ahi. Alangkhat a Mita loi ho chun Mita koma chu achaina chu hoitah in nasem poi ti Mita chu aoibon ahile, Mita chu hung lhang in, tijeh maimai mi khat in khun alah ham, nang hi thadoh den ahi, tin dalha tan ahi. Mipi jouse chun Huao chu alunghempi uvin, akipapi uvin ahi. Huao jong nomtah in athi tan ahi. Hitichun Huao chu lhagao a kung fu abol a, alam lele pet chu hung kimun ahi. Hiche chun mun jong chu kipah tah in ahung lhai in, lhagao a chun nomtah in alengkhom lhon tan ahi.